ada holong mi nang holoki dua roha nungado di padong Tuhani ora ba dong aku gawe dong metel dong susah kurang beda marsira sarena di tanah kaholo di baan semua kaholo ngihong aleha surungan airunga utono airunga ubilito ikon homa dongan kurito dongan matua Hona ba dong aku gawe dong metel dong susah kurang beda marsira sarena di tanah kaholo di baan semua kaholo ngihong aleha surungan airunga utono airunga ubilito ikon homa dongan kurito dongan matua kaholo di baan semua kaholo ngihong aleha surungan airunga utono airunga ubilito ikon homa dongan kurito dongan matua Siapa kacoro itu hantai, mari tena posonai.
iti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliati dohot puji-pujian dari Tuhan. Disombahon rohan nami tua dopanmu di bagas sang Kikion. Pinadumul ni asini rohami Tuhan. Na masih holongan di bagas sang Kikion. Di nanaing mamuka patutura kami saluhutna. Na pungu di tonga-tonga di bagasong. Ima marhite dinalao majalo pasu-pasu parsaripeo. Ia nakon nami bere nami sia tonga-tonga di huriami. Lunga disokami ali Tuhan nami. Na torasna lau mangudurhun nasida. Lau babuhan nasida tua dopanmu di tonga-tonga di huriami. Saluhukna sakap nami ulau nami di bagasa sadario. Homa ali Tuhan nami na pasauton dohot na manupaki isa luhutna orhat mahami siap bagas namio magda poton ho di tonga-tonga di joromi borhati hani dongani hani di bagasa dame dohot las mirohan nasiakui inuji pinasangat magwarmu ali Tuhan nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami inuji pinasangat magwarmu. Amin. Marhiti goarni di bata ama, dohot goar anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toti porbadia na tumopang langit, dohot Panginoon. Amin. Hadiari majahowa hamu ay akan na bagiana, ay dang hurangan akan na magkabiari iba. Tuhan, ada bagian yang molong di sana, terlumuhi maka Dios soro anak dohot na naik karumain nami. Ako magkalo pasu-pasu pasu titikyon pasu-pasu manasida wala parbibui asa di kalokon nasida kami Tuloy hamuma Jehovah marhiti-hiti las niroha. Bodo na mga tuhon pardongan sa itiyonin. Ida bodo dongan nami na masakap na marbagas. Jala narodo na sida mangido paso-paso. Atong sa tatak manasida marhiti-hiti pagkaharungin. Rajay manasida marhiti-hiti toot di porbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasan dami pardongan sa itiyon na siday. Tangihon mga tangyan namiyon. Ala asi dohot horong miroham. Amin. Ima dinay madalo paso-paso parbagason. Bighaw sinumurang dohon hertati puro daurok di bagasan tikyon.
Kuyan kami mas yang sa Petrus 4 ayat 8 Soroma surat isi. Alay dijodoh ni saluhuna masih hahulungan si tutuma kamu ay dihukupi hahulungan ni rohailo godang dosa. Hahulungan ni roha di dibana terbubobi sonari tapestahot perayaan Natal. Nani mandokon kay bahwa sumunima hulung ni roha di dibana maralukon cerma nalong di Portugyo. Jadi hormon bukan sesuatu hal yang baru di tengah kehidupan manusia. Bahkan mungkin bagasan parminggu pehika galung minggu do tabagi hata na matokon ikut do makahulungi di batahika ikut do makahulungi do kata jolmahika. Alih persoalan nasara do namasa di bagasan parkudian nyarion. Ketika kasih itu begitu dituntut untuk dilakukan oleh manusia, sonari kalaupun do situasi kamakopon bahwa lakukan itu morong rohani jolmai maralukon dengan najol. Kita manusia di tongan-tongan di patuluan di bagasan parkudian nyarion. Alam orang kita di kotak-kotakkan di bagasan parkudian. Kurang coba membentuk kelompok-kelompok sonari, baik kelompok marga atau karena asing. Kadang-kadang gede ada si mata boy itu membek kita ke dalam marsiran itu ngapain parsorata si gadupan. Bahkan betul kita mantap di dalam hari Tuhan itu. Maka holongi dengan jodoh holongi selito manohori. Ali jumur manian siap kelompok nang. Ali mau terus tuh kita tak maknai di holongi kelompok. Rata mau tuh kita mengatusi hata holongi. Terlalu makna Tuhan kedua. Pikir Tuhan kedua. Apakah yang menjadi dasar bagi kalian berdua untuk mendirikan sebuah rumah tangga? Kalau mungkin harus muna gampang loh, kalau masih halongan hanya dua. Kau boleh? Nomor berdekat Tuhan dua. Kau pilih pas-pas dan terang. Nah, ya. Nah pasti banyak pertanyaan ketika kita bicara dengan pasangan yang akan menikah. Apakah yang menjadi dasar kalian berdua untuk menikah? Saya doa sudah tidak, anak masih hamilon kami. Walau anak muda sudah menonton, aku sudah menemukan soulmate-ku. Dialah belahan jiwa. Si Victor menonton sonari, si Hertatioma belahan jiwa. Sebaliknya si Hertati berani menonton si Victor nama belahan jiwa. Dan itu sekarang kita sudah. Jadi mertukan lain patakas kan? Itu takas. Jadi di bagasan pikion ketika setiap pasangan ditanyakan apakah menjadi dasar bagi kalian untuk berumah tangga, karena kami saling mengasihi. Kenapa? Ada betul kita di bagasan mulut tahun mengenal istilah holong mangalap holong. Jadi mau holong tuau, bakolong marohang tuho. Mau bujuh tuau, babuju maal tuho. Makanya pola heran kita harap barat. Mau malas sama kain mana kita kain pesta diharap, nah pasti otik do pesta. Ada pos rohak mau orang ringkas buat madoho di pesta. Mau pilangi kadang-kadang koi, ama ringkas kumber, jadi kurang do pesta tak merasa sebagai pos rohak sih. Jadi kita mau tahu idul nama saat kita. Ketika nanti telah menerima pemberkatan nikah, nengkong Tuhan punya dua selamat datang untuk di dalam kehidupan yang selalu ribut tetapi harus kembali menjadi rukun. Artinya nengkong mohong ido dipakai hamu, jalan ido terus berbuih di bagasan mula-mula. Ketika kasih mula-mula bagaimana engkau mengasihi si Hertati, sebenarnya juga bagaimana Hertati mengasihi mula-mula dulu, mengasihi Victor. Jika itu kalian tumbuhkan, dikembangkan di tengah-tengah menghadapi berbagai persoalan rumah tangga, radang dong naboy mengabati rumah tangga muna dan mardalan sesuai dohot nahina labohon di rumah muna. Kasih itulah pakai di dalam segala sesuatu untuk menjawab setiap persoalan yang terjadi di tengah-tengah kehidupan rumah tangga. Besok orang kacang dan dohon di bagasan pikion. Pos rumahku Tuhan muda dua. Mulai si Victor, ringkas kau merkilukan Victor di Pangratuan, ringkas kau kan, menolong tadi, ringkas kau minggu aja, iya, ulang tong, di kidul-duli ke ringkas per minggu, dung
ama-ama jadi kita boleh dua. Ada mau semua ini. Alamak sampai inak tadi jauh orang nama efek kita boleh dua. Sebaliknya kita orang inak tak semua ini. Tiga anak guru hingga semar minggu. Ada tu gawe ina dari malas semar minggu. Alanya kan cukup belajar di pasar kamar. Odo ina dari restoran. Alani pos orang tu hamuna dua. Minato partopa muna dan begitu orang beres yang partopahan. Jadi yang berikutnya kita boleh bicara lebih banyak lagi. Saya Tuhan kama masuk kamu manusia bekan iman. Amin. Mulai dari Tuhan mulai bagasan pikion boy magkatay hatan ini hitungan-tungani para seorang nami. Dan umumi Tuhan di bagasan pikion di giluhodo siang kami asa kami cuma para bolong roha kami. Tuhan ajar koma dihami ganuk asa marpugo kami mangulahon bolong ni maradupon dongan nani jorma. Pasu-pasu anak dohor guru ni jamon. Victor Sidumorang kertati buruh tahu. Dengan makadong jokon rumah tangga nasida. Diari sadarion. Tuhan pasu-pasu manangidia nasida maringanan. Pasu-pasu sudi ulong nasida. Tanungo bima Tuhan. Saya homa mangrehon julon nyayon pinobar naringkan marroha. Itongan-tongan pasawan nasida. Tuhan di bagasan nasiroha do nang haston nami keluarga Situmorang makalason sarbut dengan dipasang nalo anak kon nasida siang tanong parserahani marsakap manokot sadapun Tuhan jala mardarat mai di bagasan sadayon pasu-pasu nang naduaton nami keluarga Situmorang nang ina nami lehon hakipason di nasida gajang ni umur. Ada mga pakar di dalasida as dohong ni rohan ni kepata na nang ipamasahong marhindi-hindi ngulo ni anak ko ni nasida. Lamar ko kumanyan amanami inanami do suli at kapinopar na nahupuji pasangat ko ni kuwarmi. Tuhan tutudo bulang do na dari pikiran nasida, bulang do halujon nasida, lahu matupahon ulaw sa daryon. Aleman las pinuha Tuhan selalu pilinggan do mardaran saluhuna alamiasi robot porong kami. Ibasko pamatang ni amanando suni at pinopar na ibagasan pikyon. Lubis yan Tuhan tapahong makinasida akas das niroha marhiti-hiti mardalan denggan parumatanggaw ni iyanakon nasidaon dohor parumain nasida. Nang keluarga hutang ni Tuhan melorobit nasida di bagasan pikyon hibas pamatang ng to nasida do sulir omongan nasida siya luwag na asin manopot puta ng yon. Upakilalo rohan ng Tuhan sumod dia halujon nasida laho manopot puta ng yon tanjung iledomon. Molopit di bagasan nasinoha nasida di bagasan hadipason nasida rap dohok hani di bagasan pikyon. Mangido hani tuho ali Tuhan Murmasaka penasida mulak tuinganan na nasida say homa kong mamasu-masu sumut ng sarariyon say homa marsaka di bagasan sa luhod na asa sulit ure magdalan udawani tujuan sa Tuhan ibagawag kami tutangan mo say homa mangarehon cuaca na torang cuaca na dinggan asa sulit uy dinggan ro akka nan ginokon ni hasuton namin di bagasan niya kami po. Amen. Patatami pa. Sada
Ditahino muna to nuan yang marbagas aladang tamah lakis dari marbagas somong sipilito. Atong tanggap kamu majoloha tadi di mata tarimot ruhut ni pardongan saripyo ni halak Kristen. Dumito pa di mata jomay do iba naman dangdingkan sasada baway pujung. Rubahin maniba na sada borbor pangurupi di ibarat bahen aku na. Aku ni idok Tuhan Yesus. Ganap na pagkakon na niyolina. Ia soalan ni na marmainan na malakupos kado. Pangalak ito na namampuat na sirangin. At tong na pinadomo ni debata dang jadi sirangon ni Jorma. Sumunod ko idok debata tubaway. Hamot kabawa haholongi hamuma. Parti hutang munabi sungon Kristus na makaholongi hiyay. Jalamak na mga lehon divina mukuksa. Unang nurut kamu dopat nasida. Ikon maroha hamu madongari nasida. Sangat pada kamu nasida somondongan panean di bagasan harajau nasora sudah. Dumi somonodo idoha dari debata telaka borbon. Dioroi aka para puama bawa nabi somon pangolion di Tuhani. Ay bawa itu ulu di parhibutana. Somon Kristus ulu di huriai. Ikon motor horman toman martongan halapohon. Dot hadema unitot di parang ini borbori. Imana arga di joro di lebata dohot di joro di Jorma. Atong somanaka nama parangi hon tadi di lebata mahamu. Sumulukon para sirohaon dohot habasaron dohot haselepon niroha mahamu. Masih pau nionion mahamu dohot masih yasiasian. Salut riting niroha muruk rimas panonggahion dohot pamisahot yoni dauma siap kamu. Alay dikicang ni saluhut nai masih haholongan mahamu. Ay ido rahul-rahul ni nasundingkan. Demi dami nasihat debata ima mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na pinahin muna marhiti-hiti hata manan papahenan toktong may marhiti-hiti kuwar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulang muna. Atong nunga dibagi hamu dari dibata tarimot turuh ni partongan saripyoni. Namanuk maahog nuay jumuro di ho alay panguli Victor Situmora. Olo ho makadongjok kon di juro ni debata nampoto saluhut. Doho di joro niya kadoman na pumulison na dipanginorham do si hertati boru si utaurukon na diritmon gabidonganmu saripe. Olo doho makaholongi ibana siyan nasaroham doho mangulahon siyan nasagokong buhut marparangehon parangi nabadia rak doho ibana na olo doho mangajuanju doho hagalion na tunsura humurang parangina jarang satupa paulah homu manangkali kolongmu ibana paima disirang hamatiat kamu sobut moro nang sadaro ham mangului salhunai dogma namanuk maahu dohot iho ale inang hertati boru utauru nirik ni si Victor Situmurangon bahen donganmu saripi. Naon doho makadongdongon di joro di debata na bodo saluhut. Doho di joro di dongan na pumulison. Na di panidoroham do si Victor Situmurangon gabi sinudukmu. O doho makaholongi ibana siyan nasaroham. Dohot marpangalahok na dure maradopon ibana. Dohot marparangehon parangi nabadia. Pabuwa kalak Kristeko. Jalan satupa mahilolo ko manangkali kolonu ibana paima disiram kamatian kamu sobut moro nang sadaro ham mangului saluhunai dogma. Naposo ni debata doahu namabuan hatana tuhamu marhite-hite goarni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus
dohot goar ni tot di porbadia doahu mandok na pinadumu di debata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Kasantikyon pasakma usir tati perjuru adong hatam Sejulum siya. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama bohina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de batama bohina Tuhamu. Jala di pasar homa damena tutut di munabe. Amin. Jalanunga di pasu-pasu Tuhanna. Aladiki kita Panginoon man sa Tuhanna asa mangulong na sida di bagasan Tuhani. Ang diat buk dami dohon las miloha rumatangga na sida. Sa lihamulong na sida mga parumatanggaw ni ang diat asi roha ni Kristus manamtangi parumatanggaw na sida. Aladiki tajuhon man Tuhanna. Sayang dia ma parumatanggaw na sida manojahang di bagasan ng porsyang
dohot pakilimon na dohut tu debata Jehovah. Setoktong manasida marsal dohot hata ni debata kanupari dibagas nasida. Arani tapangiduhong ma tuluhata. Sa dipagkukuy jara di pasu-pasu Tuhan ma Victor Situmorang. Ang iyaka ulaw na nirupa ni dongan na sariti. Ang iyat magkuha ni Tuhan ni magsanat jara taot jorma dapotan pasu-pasu ni Tuhan marhiti-hiti pakubasyon doon ulaw na. Arani tapangiduhong ma tuluhata. Sa dibasa-basa Tuhan tamatoktong hahipason dohot hadamion. Ang giat dipasikop Tuhan talas di rohanasida. Marhiti na dibasa-basa Tuhan tunasida aka ianakot na hipas jara napaktas marroha. Tarlumubi na uduk jara biar mida Jehovah. Alani tapangiduhong ma. Ang giat ma natoras nasida marasiroha marnida parturi ni parmatanggaon nasida. Di basa-basa Tuhan ta nahipason na hasunangan dohot gelas ni roha binatoras na. Sa ditakon jara diurupi aka alialena dohot sisomot na manasida disabut ulon nasida. As ni roha ni Tuhan tama na maglongkomi aka na marholong ni roha dohot na hinablongan nasida na toktong manangyakon mangotihon dohot mangurupi nasida. Alani tapangiduhong ma. Upasat kami masih yang dalam minggu kami pedang kami po. Saja may gabit uwak na musus bidurong. Pasu-pasu may gahamon iasang perhasat kami pilianon. Pati bulhon haragaw ni kamato manihuriam. Dohot di portibyon. Buhay marohan namin umarhiti kitotrim. Asa kami tanda kami bulang nis dalam minggu kami. Asa kami gipir kami mandok mga ito po. Umarhiti Jesus Kristus Tuhan namin. Amin. Pati ramai yang berhijau, saya berdiri mahu saya wakaf terdamu, saya saut mahu menuhan di mantuan, somon dari menangijang, lehon matuhani sederhana hamulu ada siapani, si sama dosanani somon kami sanani, di dosa di pembangunan dosa kami, umat kami tukihun penunjukan, baru memahami siapa anakku, ayah punah harjau. Dohot harugo, roli asanapon sarili na. Amen. Asli rohan ni Tuhan na Jesus Kristus. Dohot ulong rohan ni Tebata Kamantan. Dohot parsalan ito di porong berdilama. Naman dongani jala mamasu-masuhamu. Sa dayon roli sarili na. Amen.
tuatai na mga lempat ikyanon ima dinamagal paso-paso partungan saripeo anak namin doon paruman namin tuntungan-tungan ni dunia mariti mama kami mandok mulai ke Tuhan muna na umpar sa kami namin na magtarajan sa ibadah dilaskirawan namin mamerik niya roon muna ikukundong-jujur namin Tuhan mo tinamaguturo anak namin doon paruman namin na magawang paso-paso sa tuwata maritiw na posola alani kami mandok mulai ke gudang Tuhan muna Song lima nang pelajaran yang undang-undang natin sa lubog sa naposo sa pinamatua Raja Nabi itong doa yang mandumulate dihabos di undang namin posturuhan namin doa napo namin tuturihan namin anon diulaw laos pasaborta ditayon ulaw pamasok-masonon Song lima lang dia dan undang namin na labangan Raja Nabi mau lihat itu orang nabi dua muna tidak itu orang yang muna tidak serwatan yang menguturun anak nabi hilang muna guru nabi pak guru muna parmen nabi imana menjauh pasu-pasu pada bagasa set doa-doa di budanta kuliahon pada dunia apa seorang duka luar kita dosa dari itu adong dulu pada namin inganan asal ulur kita tusi mangato di kelas do minum sikio uhud manganyanan do matadwar na opat dalam kahidupan pada kita sikio itu aku ni mangilu hari dua mau terjadi nanti saudara dapat kau melihat di bagian itu mau sesaat untuk tujuan antara jalan inang seribaya atak koma naman pokok kamu antara kuhitan non tuinganan ng barangay namin ima isupungula ni hatabi bisabungan bisita mga tabikan nalas do pinusiti at studio mauli at ikudang magigita sa nung sinuputi mga sumparan mauli at doon na mata na huwag namin inataban kita doon susudi panglulibulia ang berpanginang kita sa pagkasuroon asarapak kita kuningan na katarin siya ima isipagudang akabibi asal sisi na kita mga lagyan nalas doon pinang ICQ Ruk Manjaro, Ruk Mangalian, dan Tahompak Si Sama lima Hata Jat kami suku perguru Melihat
kalasot ulang ka di bagasan stadion. Alani parmusi nami. Baik kamu manggodang mula-mulai nas pasadahan mo manggodang sopa-sopay. Asa usopa kami Tuhan debata nama nopas. Jadi tuha muna perusik namin. Dinalorong kami dalam manoba songon pangulian huria. Begitu kami tuha muna asabay kamuna do musik kasihnya seperti sungai.